Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa mmene ndale zathu, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kukuyendera kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi mawu a Pastor Shumba. Iwowa ndithu angofuna kukambapo za democracy ya muzipani, imene pa Chingerezi timanena kuti intra-party democracy. Iwowa ndithu akufuna kuika maganizo awo pa zimene zachitika ku Mangochi, kumeneko ndithu chipani cha Malawi Congress Party chawina mpando wa ukhansala wa Mwansa Ward mu boma la Mangochi. Kumeneko ndithu chapambana kuwachinya a chipani cha United Democratic Front, UDF, komanso chipani cha Democratic Progressive Party, DPP. Ndiye iwo koma akufuna kulankhula makamaka ndi chipani cha Democratic Progressive Party kuti kuluza kumene aluza ku Mangochi ndi chifukwa kuti akuluakulu ena ku chipaniko amafuna kukakamiza candidate pa anthu ovota, candidate amene anthu a chipani cha DPP samamfuna, nde poonetsa mkwiyo anthu aku Mwansa Ward anangovotera candidate wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye akunena kuti izizi kawirikawiri zimachitika ku chipani chifukwa chakuti akuluakulu ena amakhala kuti mwina alandira ndalama kapena akupeza benefit ina yake pa candidate amene akumpusha kuti akhale candidate wa chipani, koma chonsecho anthu akudera kumene akuimirako sakumufuna. Nde iwo ndithu angofuna kuchenjeza kuti zipani, makamaka chipani cha DPP, chidzilola kuti anthu adziunikira paokha ndi kusankha candidate amene akumufuna, chifukwa choti pa chisankho chikachitika anthu aja amakhala kuti they are ready to vote ndi mtima wonse. Ndiye tikamapita ku chisankho cha 2025, chonde a DPP tionetsetse kuti tisankhe ma candidate amene anthu akuwafuna kumadera kwathu, chifukwa chakuti this is the ticket to win the elections. Kumeneku ndikuganiza kwa Pastor Shumba pano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji Malawi nonse konse kumene muli nthawi ino yakummawa? Muli ndi ine yemwe uja, Pastor Shumba. Lero ndabwera ndi nkhani imene yakhudza kwambiri anthu ochuluka, kapena kuti yadabwitsa anthu ochuluka, maka chifukwa cha chisankho chimene chachitika madera awiri dzulo, boma la Mangochi, Baluku, komanso Blantyre Chilaweni Ward. Tiyamikire ku Blantyre, anthu aku Blantyre, congratulations, mwaonesa kukula, mwaonesa kukhwima, komanso mwaonetsa kukonda dziko lanu. Nkhani yayikulu imene ndimafuna ndiyankhule kwambiri ndi yokhudza ku Mangochi. Chisankho chachitika, owina wawina. Anthu ndiye mwayankhula ndipo mudakayankhulabe. Ine ndimafuna ndinene izi moona mtima, mwachilungamo, mwamvemvemve, kunena kuti anthu ambiri amafuna azichita regret chinthu chikachitika, kapena azivomereza zinthu zikalakwika. Nkuja akuluakulu adati kumva nkhwangwa ili mmutu, ndi zimene zachitika ku Mangochi Mbaluku. Last week, if not last of last week, ndinatulusa VN ina imene inapangitsa kuti chairman wa group lina la Friends of APM andipange remove. Nkhani zake ndimaonikira ngati zimene zachitika ku Mangochi. Ndinanena kuti akuluakulu a chipani cha DPP tisamamkakamire munthu chifukwa choti ifeyo pali zifukwa zina zimene anatisangalatsira kapena anatidyetsa chibanzi munthu uja, ndiye tiyakakamize anthu kuti ife tikufuna muvotere uyu. That's a great mistake to compare ndi zaka zambuyozi. Pano anthu adapenya, ndinayankhula zimenezo ndithu, anthu pano adazindikira. Anthu amafuna munthu amene iwowo amukonda. Kuderako, osati ifeyo akuluakulu akuchipani ndiye tikakakamize munthu, tikasankhire munthu kuti voteranuyo, voteranuyo. Aa, ndale zimenezo tikakhala nazobe mpaka na lero tizingolusa, ngakhale ma MP amene tilusa ochuluka. Lero mutengerepo phunziro. Kumangochi Mbaluku tikanawina 100% ife a DPP. Mawu amene mwagwiritse ntchito atsogoleri ndipo mwamvetsetse. Tikamayankhula enafe timakhala tachita survey, timakhala tamvetsedwa, tatsinidwa khutu, timakhala kuti no tachita kafukufuku, tapeza yankho lenileni. Musamatitsutsa. Akamati activist ndi munthu wopsa kwambiri, chimodzimodzi mtolankhani. Kumangochi Mbaluku chimene chachitika nachi, munthu amene anayimirira chipani cha DPP ngati councillor, ward councillor, ndi munthu amene kumeneko kuderako anthu akumenekoko sanamukonde chifukwa cha khalidwe lake ndi wazichitochito zosakhala bwino zimene anthu sizinawapase chidwi. Ndipo anthu anayesetsa kuyankhula kuti uyuyu ayi, tatipatseni wina munthu, koma atsogoleri a chipani cha DPP adamukakamirabe munthu uja, zimene anthu ovota, chifukwa inu amene mmankakamiranu simunakavote, koma eni wake aderalo kuwodi imeneyo sadamukonde munthu uja. Ndiye pofuna kuonesa mkwiyo wawo, munthu uja sadamusankhe kapena kuti sadampatse voti. Apereka voti mopsa mtima kwa munthu wa chipani cha MCP. Koma ndifuna kutsimikizeni kwathunthu nena kuti anthu adera limene lolo si a Malawi Congress Party. Mawu angawa mwamvetse kwambiri. Ndikudziwa kuti ena mutsutsa, koma ngati muli ndi kuthekera kukapanga research, pitani andi mukapeza zimene ndikuyankhula pasi kuti ndi zoona. Anthu avotera kufuna kukuyankhulani kunena kuti sibwino kumusankhira munthu chinthu chimene sakuchifuna. Mutengerepo phunziro pamene papapa. Mukadawamvetsetsa anthu akumene kucha Mangochi Mbaluku nkuwapatsa, kapena iwo akupatseni munthu kuti ife tikufuna uyo, inu ndikuvomereza, mavuto awa sakadachitika ku Mangochi Mbaluku. Lero mwatenga voti, mwatenga chipambano nkupatsa akhakhati, kupatsa anthu oyipa, kupatsa anthu amene sitikuwafunanso, kupatsa anthu oyipa okupha ngati amene wakuti awinenso mpando, muyambenso kunyozeka anthu a DPP. Chimene anthu amusankhira ward councillor wa chipani cha Malawi Congress Party ndi ichi: ngakhale sanamufune chifukwa cha chipanicho, koma anthu anayang'ana khalidwe la munthuyo. Anthu anasiyanitsa, anachita weigh kuona kuti napa khalidwe pokha, tisatengere chipani, uyuyu akuyenera chifukwa ni munthu wakhalidwe, munthu wambiri zabwino, munthu wa zochita zake zokhazikika, munthu amenenso pamoyo wake akuti amadziwa kulemekeza munthu mnzake. Nkhaniyo tafufuza ife, tapeza zimenezo. Pamene wathu amene munayimitsa kumeneko wa DPP yo alibe khalidwe, alibe mbiri yabwino, anthu samamufuna, sadziwanso kulemekeza anzake, komanso zochitachita zake kwenikweni nzopatsa manyazi. Zimenezo zapangisa kuti anthu aonese mkwiyo wawo. Ndikufuna achipani cha DPP, abale anga, mumvetse kwambiri kunena kuti this coming election tiyeni tiwapatse anthu mphamvu. Muchanafotokozera kuti mphamvu ku anthu, anthu tiwasiye akudera kuti sakakamize kuti sankhanuyu, sankhanuyu pa zifukwa zimene inu mukuzidziwa. Ayi, munthuyo sakuyimira dera lanu. Mwasiye anthu akudera lakhale ndi ufulu, akupatseni iwo candidate kuti kwa ifeyo This is the right candidate, no matter ndi mzimayi, no matter ndi mzibambo, no matter kaya ali ndi ma grudges a mtundu wanji munthuyo kwa inuyo, ma personal issues, forget about that. Koma mumvetsetse chimene anthu akuderako akupatsani, chimenecho mudzachilandirenso ngakhale nthawi ya election, chifukwa anthuwo azamupasa voti munthu uja ndi mtima wonse wachikondi, okhulupirika komanso wachimwemwe. Tikapanga zimenezi, tidzakhala ndi ma candidate ochuluka kuma ward councils, ngakhalenso kuma MP elections, komanso kuonjezerapo president akhoza kudzawina ndi mavoti ochuluka. Tikamayankhula, timafuna uthenga muziugwiritsa ntchito. Sitimanena kuti mukwiye nafe, sitimanena kuti mutipange remove mu magulupu kapena mutipake ma black paint kunsana tikamayenda, muzati ndi amenewo, ndi amenewo. Mumangolakwitsa. Ife ntchito yathu ndi kuphunzitsa, kulangiza, kudziwitsa. Zimenezo mukazitsata, zitichitira ubwino for this coming election, general election. Ineyo ndinene moona mtima, mkwiyo umaphunzitsa. Ndi chifukwa cha anthu amene satha kuyankhula ndi kumveka, mapeto ake amakapanga ma demonstrations kuti anthu adziwe kuti anthuwa ndokwiya. Ndiye chimene apanga anthu akwa M'baluku, Mangochi, ndi ma demonstrations kufuna kukuphunzitsani. Tiyamike kwambiri kuti zachitika mu nthawi ya chisankho cha ward council. Komano tikatengera ndi chisankho chimene chikubwera kutsogolo kwathu chachikulu cha general election, tisapange mistake. Ndibwerezanso chimene ndinayankhula mu audio ya last week, kunena kuti Balaka South constituency imene yapangidwa demarcate tsopano kukhala ndi ma constituency awiri, Balaka Rivirivi komanso Balaka Utale, tiyeni tiyitenge bwino, tiwatenge bwino ma constituency amenewa. Ine ndikuchokera ku Balaka Rivirivi, kumene ndanenanso kuti achipani cha DPP akukakamiza Chifundo Makande kuti ayimire kumeneko. Ndipo panopa akuluakulu aku Eastern, kuphatikizapo a district governor, a regional governor, akukakamiza anthu amene akufuna kuyima, ma aspirant candidate, kuti asayambe kutchukisa zina lawo kuti akukayimira chipani cha DPP mpaka na adzatsegulire. Sindidziwa kuti anatsekera ndi amatsegulira pati. Aa, zimenezo zitipangitsa kuluza candidate wathu, anthu akumeneko nkuvotera munthu amene samamufuna chifukwa cha mkwiyo. Chifundo Makande panopa ndi MP amene akuyimira ku Balaka East, koma chifukwa cha kudulidwa kwa constituency, kuichita demarcate, panopa wapezeka kuti Chifundo cha wazikankhira kuti akayimire ku Balaka Rivirivi, zimene anthu atachita kafukufuku aku Balaka Riviriviko amumvera mbiri yoti Makande sanachite bwino kumbali yakwawo. Choncho anthu sakufuna zimenezo, ndipo anthu akufuna mwana weniweni wa m'mudzi wa kudera la Rivirivi. Zimenezo muzimvetsetse kwambiri, ndipo mutumize ma researchers akapange research, mupeza yankho kuti ndizona zimene ndikufotokoza apazi. Phunziro tilitenge kuMangochi, M'baluku ward council amene tikanakhala naye kuti ndi wathu wawina, lero tawinitsa kung'ona, kuti ng'ona zija zitinyoze, zizitiyankhulira dzipongwe, kumenenso kumakhala mchikulire wathu adadi. Sizikanatheka kuwinitsa munthu onena kuti siwachipani cha DPP. Zimenezo ndi muzimvetsetse, koma anthu apangira kukwiya. Tithokoze amene mwatipasa ma information, kuti ma information amene watiwafikitse ku chipani cha DPP azindikire. Tisakakamize anthu muma constituency, mawodi, kuwapatsa ife candidate, ayi. Tiyapatse anthu ufulu atipatse ife candidate, kaya ndi osauka, sitinamudyere, alibe chilichonse, koma anthuwo ngati amukonda, tiyeni ife timulandire, timupolishe, timponye pa ground, anthu amukonde, atipatse voti, atipatse candidate uja akhale wa chipani chathu. Zitichitira ubwino kuposa kuona kumene atipasa 5 kwacha nkumakakamiza anthu poti ife tadya. Anthu aja sadzidziwa, tizilakwira tokha, tizapanga regret imene idzatipweteketsa kwambiri kutsogolo kuno. Ndayankhula, ndayankhula, ndanena, ndanena, wakumva wamva. Koma ngati sitisintha, tidzapanga regret 2025 general election ikubwerayi. Mukhale ndi mawa wabwino. Ndine Pastor Shumba.